Taoh wo nrao mma rao dol wo kthumlaimo ba, tma ni kauma no tui ye ma kthumlai mi klái? Fake joining hing ye nrao no hing yagmo ba gboi de, kauphi de? Tini yo chung bo press meet ma khelaimo khe kma hing sing khe, chung no lai thanngnai miya wo chung no fake joining bini no kheri mi hing ye chung no bodei khe social media wo post khe yagmo ni karon no chung tini yo press meet ma khelai ou. Abo ong khe public rao no sung ye nai di, chungba brao no kauphi sa ye joining kheri mi de, kheri ya de, public rao ni khudei yo sung ye khnamai ou tini yo. Hing khe nung khe bo dol wo le tma jama, mohila dol wo le tma jama? Ang khe bo mohila dol wo hing khe ang khe mma rao ni group, broi rao ni president ang khe. Tma jama party? BJP party ni. Hing khe nini snimung khe? Aini mung snimung khe ang khe Nilima. Para khe? Para khe Boikhonto para. Good, khakchang ha. Are ong khe nrao mma rao ni dol wo ktung baohnai hing ye nrao palsaimo de tong kroi? Chung le mma rao ni dol no le ktung baohnai, rinai baohnai hing ye chung palsai ye mo pho kroi, bo chini public rao no pho sung ye nai di. Nini snimung khe? Lalungpui. Khakchang ha. Nrao ba je mma rao no ba palsaing soimo ba brao ni isa wo, soi isa wo phai mi de, nrao bola jora palsaing tuibi mi de? Khakchang ha nung jora rimo ni baoh ye. Chung mma rao no lai thanngnaima joining kherimo le chung nouhboi nouhboi ka ye chung brao no bola juro khe ye chung joining kherimo ya. Brao ni isa wo khe brao phai ye joining khe phai mi sei. Nini boro dol wo ni khe tma jama mai sing tong? Boro dol wo ni khe ang khe secretary. Mohila dol wo ni. Nini snimung khe? Aini snimung khe Roti Reang Naisingpara Boikhonto. Khakchang ha. Hing khe ajang public nching chá ya pho kautma thaiha thainoi samchunai rao pho no tongphi nai ba. Nrao no ktung rao, muhsoi rao, pasra rao, baohnai hing ye palsaing tuibi ya de klái? Chung no le rinai rao baohnai, ktung rao baohnai hing ye palsaing tuibimo le kroi. Chung le broi rao chung ni jer kha bahcha ye, phai ye, join khe phai mi sei. Nini snimung khe? Aini mmung khe Pisarung. Khakchang ha. Ajang, tema. Tre samchunai rao de tong, nrao dol wo nching yo, public side wo nching yo? Sa di. Chung le fake joining ya, chung khasaoh ye hamyag ye phai mi sei. Jani sa India le democracy ha sei. Chung khatung ye hahba je khe, abo jobojosti khe le, akhe le samai ya. Aro bo ye social media pho khe ta sa de sti. Chung le khatung ye hamyag ye hahphai mi sei. Akhe saphai ye social media rao wo akhe sa ye akhe viral pho khe ta nang ya. Chung le khatung ya, chini isa khe phai mi sei. Are ong khe, nrao tre social media rao no kau kchaih mchuma rao de tong? Kau kchaih mchumo tong ou, kma hing khe chung no bo lai thanngnai wo chung no fake joining khe ri mi hing ye bodei khe ye, keha no asuh khe opoman khe ye bodei khe kau samo, tre buskang wo le bodei khe sa ni tang thou. Abo no chung joto bo media ni through dei khe ye joto no chung bo kau kchaih ou, khakchang ha. Hing khe bo nrao, OB, OB hing di no ha, bo no kau no tui ye nrao samo le boro phainai rao le pah ha boisromo de klái? Boisromo.